Aga mis nüüd? Mis nüüd juhtub? Ma ei kujuta ette. Stuudiosse tuli kelk. Nii, kelk, mis asja sa võtsid? Mis aparaadi sa kaasa võtsid? No teadupärast meil on ju tervisenädal käimas. On või? Ei, ma ei teanud sellest midagi. No juba hakkab lõppema vaikselt. Siin mõõdeti vaata vererõhku ja kolesterooli ja... No väga keeruline on siin seiste spordihärgadega, põkkidega koos töötada. Ise oled madal ja matsakas. Siin kelk on kõik stuudiosse... on nii trimmis ja... Mis on mingi vererõhu mõõtmise aparaat? See on vererõhu mõõtmise aparaat, jah. Kas sa hakkad minul mõõtma vererõhu? Miks? Doktor Kelk tegutseb jälle. No jah, vaata, kuna meditsiinõdedel vähemalt filmides on selline tanupeas. Tanupeas, no mis sa päev? No nüüd pärist päev, et mul nagu võtta ei olnud, siis ma vaatasin, mis mu kelgu keldri fetishi ruum, mänguasjade ruumis on, ja. Nii. Mis? ai, väga seks. Oh my god, no mis nüüd? Doktor Kelk. Doktor Kelk tegutseb jälle. Mis asi see on, mis sa endale päeval ei tanu? Kus ta seda kasutab? Teiega töötada koos on aina ohtlikum. Te hakkate kogu aeg korraldama mingisugused asju. Alles siin tantsis baleriin, nüüd on Doktor Kelk. No? Kivisaarele paigaldatakse vererõhu mõõtmisaparaat. Mul on... Millal sul viimati vererõhku mõõdeti? Mäletad? Ei mäleta. Eks kunagi on ikka mõõdetud. Kelk, sul ei olegi selle klistiiripumbaga aparaat, et pumpad nädi püss. Mis see piiksub? Hakkab midagi tegema ka või on niisama? Mul käe ümber siin. Ega mul on muskel on julm, ma praegu korra pingutan selle enda pilbasteks sul siin, minu käe ümber. No, ei saa käima, jah? Samasugune amatöör nagu mina. Või ikkagi õnnestub? Oota, kohe proovib. Aa, no kohe proovib, nii. Aata. On mingisugune kindel nagu eesmärk ka selle minu vere rõhu mõõtmisele? Või midagi hakkas toimuma praegu vist käe ümber? Või ma kujutan endale ette? Okei. Okay. Patareid on tüüad. Patareid on tüüad, no come on. Seda ei olnud ette planeeritud. No jah, selge. Laadida saad või? Ütled, laadija on kodus? Ikka. Okei. Okay. Patareid on käivad siia sisse. No ma arvan, et need leitakse siin. Ma üldse ei kahtlegi selles. No proovi uuesti, kas läheb käima? Te ei vasta mu küsimusele, et kas sellel on mingisugune tagamõte minu vererõhu mõõtmisel. Piiksub. Nii. Jah, tühi ikka, jah. Tühi, noh, tore. Fail. Vedas teil. Fail. Vedas. Okei, head sõbrad, me failisime, õigeme, teie failisite minu vererõhu mõõtmisega siin tund aega tagasi. Ja ma ei ole siiani aru saanud, mis paganama põhjusel on tarvis hakata vererõhku mõõtma. Kelk on panud endale pähe mingisuguse arstitanu. No, on toonud kodust kaasa. Kas ma saan õigesti aru oma isikliku vererõhu mõõtmisaparaadi? No mingisuguse sellise koduse variandi. Ja sul on plaan mõõta minu vererõhku? No on ju südamenädal, et meil on siin alles iluti tehti paar nädalat tagasi veretest. Et... No ju meil tehti testid, me oleme kõik nagu põkid. Aga terved. See ei näita kogutada, sest et ka vererõhku tuleb kas mõõta. Kas sul jäi nagu kipitama, et kurjad see Kivisaarel oli see veretest nagu nii hea, et me kõik lootsime, et see vend põrub nagu nüüd täiega. Et püüad mind ikka tõmmata nüüd millegi igagi orki, jah? Nagu no. See vana Salleri laul, et ootame onu surma. No, tovai, tule siis, ei. Mõõda siis. No vaatame. Mis mul siin ikka karta on? Aparaat on töökorras. No jah. Testitud. Kelk omab mingid erilisi töövõtteid. Ma ei kujuta ette. Doktor Kelk toimetab. Ma hakkasin praegu mõtlema, et vaata, kuna see aparaat on ilmselgelt pärit kelgu keldris, siis mis igasugust huvitavaid trikke selle aparaadiga nii-öelda... Mida sellega mõõdetud on või? Teha saab, jah? Mille ümber seda pandud on? Kelk teab isegi, kuidas käsi peab olema asetatud või? Aga ma olen praegu ärevuses, see rõhk võib olla tõusnud, ma olen kohvi joonud, mis ma veel saan välja vabandamiseks öelda? Varsti hakkab valus. Varsti hakkab valus või? Ma tean, osadele üldse ei meeldi, kui see vererõhu aparaadi, see värk on ümber käe, aga mulle nagu meeldib, ma naudin seda. Mulle meeldib, kui kõvasti pigistatakse kelk, jäta meeldi igaks juuks ja ütle oma keldris vandersellidele ka edasi, et nad teavad siis. No? Mis sealt tulema hakkab? Poisid on kõik ümber masina. No, siit tuleb vererõhku ja pulssi ja kõike tuleb. Vererõhku ja pulssi või? No kui sul vaata kelksis ja mul praegu selja taga pulss pole laes. Sest et vaata ärevusega ikka see juhtub. Oh, nüüd hakkab mõnusalt tuksuma see käsi. Nii. No, mis siis nüüd saab? Kas see on lihtsalt tahat mõõta või? Ikkagi on mingisugune... Ma ei ootan, et kus see nagu point tuleb nüüd. Viskaks nali. Kelk soovitab nalja teha, et ega siin nende numbritega väga nalja ei ole mõtet teha.
vererõhuaparaat mõõdab siis ülemist ja alumist vererõhku, et eks need numbrid on suhteliselt personaalsed igal inimesel, aga midagi nad ikkagi näitavad. Kelk jõudis juba südamest haarata. Oota, ma ei tohi rabeleda või? Ei. Raulikult. Mis see nüüd näitab mingit DNA-d või? See on seal tuksis see aparaat, no. See näitab mingit suvalisi numbreid. Mis see 53 on? Okei, rahunen maha, ei ole midagi. Ei ole midagi, aparaat. Tundub välisma aparaat olevat. Mõõdab vist mingit pulssi praegu hoopis või? Okei, mis te tahate must nüüd lahti saada või hoolitsete mu eest, et ma veel püsiks või kuidas ma nagu olen ausalt natuke ärevuses, sest et see praegune omikuraamise koosseis ei ole lihtne minu jaoks. Ma arvan, et siin on nüüd jälle fail number 2, et äkki sa ei oleks tohtinud rääkida selle vererõhu mõõtmise ajal ja selle liiga palju rapsinud. Me peame tegema ja ära toimetama selle mõõtmise täielikus vaikuses ja rahus, panema siin lebama. Ma olen nii kõva veend, et ma võin siin rääkida ka ja kõik on normis. Kas see kärak sul kunagi annab mingi tulemuse või niisama need tuled vilguvad? No? See on nii kui mingi sulle värvi muusikas käib siin. Ha? Mis sa ostsid mingi odavama või? Ta läks lihtsalt šokki. Ta arvab, et sa oled insuldi ääre peal. Ta püüab praegu siin midagi parandada. Midagi mõõta. Ma olen arsti juures küll käinud vererõhku mõõtmas. See on käinud umbes 6 korda kiiremini kui see, mis praegu siin toimub. Kas sa sellega enda rõhkuga mõõtas? Sa saad nüüd ise ka aru, et sa oled kogu aeg saanud mingid suvalisi numbrid sellelt masinalt. See on ikka taadeldud või? See kärakas. No mis see on nüüd? Oh, error. Fail. Fail number 2. Tore. Kivisaar.